Halo semuanya, selamat datang di FD Neko. Hari ini saya ingin membuat video tentang upgrade SSD di laptop Lenovo G4045. Oke, langsung saja kita balik laptopnya untuk kita bongkar. Tapi sebelum itu kita buka dulu baterainya agar tidak ada listrik yang mengalir di dalamnya. Nah, sudah. Langsung kita buka dua buah baut. Dia berada di sisi depan. Nah, ini ya. Di laptop yang ini dia baut yang satunya hilang. Kalau sudah, langsung kita geser ke depan. Langsung angkat. Nah, langsung kita disambut oleh hard disk dan juga dua buah slot laptop. Langsung kita bongkar. Ada tiga buah baut yang harus dibuka. By the way, ini hard disk bawaannya dari Toshiba. Oke, kalau sudah terbuka semua, langsung kita angkat. Geser lalu angkat. Nah, dia lah hard disknya. Nah, lalu kita buka ini bracketnya di sisi-sisi samping hard disk. Ada 4 buah baut. Oke, sudah kebuka. Lalu kita pasangkan lagi ke SSD-nya. Sama ya, di sampingnya. Nah, sudah. Oh, nampaknya saya salah masang bracket. Nampaknya kebalik. Yang harusnya di kiri, di kanan, yang kanan di kiri. Jadi pastikan dulu ya, bracketnya masuk atau tidak. Oke, ini saya sudah benarkan posisinya. Lalu kita masukkan. Setelah masuk, geser sampai konektornya masuk semua. Kalau sudah, lanjut kita pasangkan lagi bautnya. Oke, kalau sudah, kita pasang lagi casingnya. Lalu kencangkan lagi baut casing tersebut yang ada 2 buah. Dan juga pasangkan lagi baterainya. Yap, kalau sudah, langsung kita nyalakan. Di sini by the way, SSD-nya masih kosong ya. Jadi bisa dilihat sendiri masih kosong, nggak ada bootable sama sekali. Jadi langsung saja di sini saya kasih tutorial untuk install Windows-nya. Untuk cara membuat installer Windows di flash disk memakai Rufus, silahkan klik link di bawah ya. Sudah saya buatkan video tutorialnya. Nah, di sini untuk masuk ke Windows ada tombol kecil di dekat lubang charger. Nah, ini kalian tekan pakai jarum. Langsung ada menunya. Kita pilih BIOS setup atau boot menu. Kalau di BIOS setup kita pilih ini ya apa? Boot modenya. Kita pindahkan ke UEFI karena laptop ini support UEFI. Dan di Rufus saya juga setting ke UEFI agar lebih optimize di laptop ini. Lalu kalau sudah save dan exit, pastikan USB-nya sudah tersambung dan dia langsung otomatis masuk ke Windows installernya. Oke,
Oke, next. Nah, di sini saya pilih custom, create new partition, lalu langsung saja next ya. Jika kalian ingin membuat dua partisi, ya bisa kalian create masing-masing beberapa giga, terserah kalian ya. Di sini loadingnya lumayan, ya nggak terlalu lama lah. Kalau USB kalian 3.0 mungkin sekitar ya 10 atau 15 menit. Ini di sini saya cepat-cepat. Nah, nanti akan loading lagi. Di sini agak lumayan lama, sekitar 10 menit. Kalau kalian pakai hard disk, mungkin agak lebih lama lagi, sekitar 15 menit. Oke, kita next saja. Oh ya, by the way, di sini saya memakai Windows 10 Superlight, jadi lebih entengan lagi. Nah, di loadingan ini nggak terlalu lama sih. Tapi kalau pakai harddisk agak lumayan lama, sekitar 10 menit, 15. Oke, ini sudah selesai masuk ke desktop. Tinggal dipasang-pasang driver. Oke, cukup saja video ini. Semoga bermanfaat. See you later ya guys. Bye.